Naimbag kinagasat nga aldaw tay amin nga sangapada. Kadigiti estudyante nga mga ala iti kurso nga electrical wenno electronics technology sapay ta makatulong detoy simple nga panakailawlawag no kasano iti ag color code iti resistor. Umuna iti amin adalen tayo dagiti ornos iti color wenno kulay iti resistor. Umuna amin black, brown, red, orange, yellow, green, blue, violet, gray, white, silver, ken gold. Zero, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10%, 5%. So, detoy iti resistor. Adda iti upat nga kulay na 4 bands. May 1, 2, 3, 4. Detoy umuno nga kulay, detoy iti makunkuna nga first significant number. Detoy may kadwa second significant number. Detoy may katlo, detoy iti makunkuna nga multiplier. Detoy maudi, detoy iti makunkuna nga tolerance. Okay? So, detoy umununa first significant number. Detoy may kadwa second significant number. Detoy may katlo multiplier. DJ maudi tolerance. Okay? For example, red, orange, silver. Okay? So, ti red ket 2. So, 2, red, 2, 0, detoy multiplier ket agbalin nga 0 no ko aminen. So, ti orange ket 3 iso nga talo nga 0. So, plus minus 10%. So, ti kuana deto yan, agbaling nga 22 k ohms plus minus 10%. Example number 2, yellow, black, gray, gold. Okay? Yellow ket 4. Black 0. No pagtengaan iti per significant number ken multiplier ket black counted no kwa isuna. So gray 8. So 8 nga 0 no kwa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 plus minus 5%. So 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, So agbalin nga 4 billion ohms plus minus 5%. Example number 3,
green, green, black, gold. Green ket 5, green ket 5. No black iti multiplier, haan no kwa isunan nga counted. So, plus minus 5%. 55 ohms plus minus 5%. Example number 4. Brown, blue, silver, gold, brown ket 1, blue 6. No silver iti multiplier tayo, assuming adad to iti decimal point mo, i-move mo isuna mamindwa pakanigid. Maysa, 2. Tapos gold plus minus 5%. So, kastoy no kadatan? 0.16 ohms plus minus 5%. Example number 5. White, brown, gold, gold. White ket 9, brown 1, and then ti gold 5%. So, assuming adad to iti decimal point mo, i-move mo lang isuna maminsan agpakanigid. So, agbalin nga 9.1 ohms plus minus no gold 5%. 5%. Tata, answeran time mat nga rod digitoy. Dito'y column A, masapol nga ited tayo dijay value iti resistor. Kadati met column B, masapol nga ited tayo jay kulay iti resistor. So, brown 1, orange 3, yellow 4. So, upat nga 0 no ka 1, 2, 3, 4. And then gold 5%. So, isimplify tayo agbaling nga 130k ohms plus minus 5%. Number 2, orange 3, black 0, green 5 nga 0, 1, 2, 3, 4, 5, silver 10%. So, isimplify tayo agbalin nga 300,000 or k ohms plus minus 10%. Number 3, brown, black, gold. So, brown ket 1, brown 1, 0, black, haan nga counted no kay isunan. So, gold plus minus 5%. I-simplify tayo. Agbaling nga 11 ohms plus minus 5%. Number 4, gray, red, silver. So, ti gray ket 8, red
Duwa nga 0, silver 10%. I-simplify tayo agbalin nga 8.8 k ohms plus minus 10%. So kada ito met column B, 10 ohms plus minus 10%. So no 10 agbalin nga brown, black, silver. Number 2, 1 ohm plus minus 5%. So brown, black, gold. Number 3, 680 ohms plus minus 10%. So 6 blue, 8 gray, 0 brown, plus minus silver. Number 4, 30 k ohms plus minus 5%. So 3 orange, black, tapos orange, gold. So detoy no ka iti sangkabasit nga explanation na detoy sapay ta makatulong iti ingkay panagbasa ti apo iti mangi pay iti sirib nga kan nayon kada kayo. God bless you all.